Xyoob na cov no. Yawg Xyoob nyob tom hav zoov, thab mab xaj. Me nyuam nkauj me nyuam daiv thiab cov no na. Tus no yog ib tug nas tsau na. Tsau no zoo tshuaj heev na, yog leej twg xav noj no ces noj cov no zoo tshuaj ntau tsav ntau yam rau yus lub cev na. Tus no yog nas tsau. Cov no nceb na, nceb zoo tshuaj thiab cov no na. Zoo mob laug mob ib ce. Cov no kuv nyiam haus kawg, kuv tuaj pom tab laj no kuv tseem yuav ib qho na cov no. Cov no lawv hu roob ris, roob ris liaj na, roob ris dej. Thais los tab lawm. 30 phav. Peb tias qav ntos na, cov no qav ntos qav nyuj. Ntses nab, ntses nab ces cov no, cov no iaj ntses nab. Cov no me los cov pas tas. Me nyuam nkauj me nyuam daiv, me nyuam nkauj me nyuam daiv cov no nram hav no yog Kab Xyoob. Thaij cov no tseem xwb xuaj li. Lub npab hau puas mi ne los yaj hiam heej. Thaij cov no ko ne. Hais pheej thaij lawm xwb xuaj lawm los. Los tab lawm ko. Thais los tab lawm kom tus tog ne. 180,000. 180,000 nkaus. Cov tom ntej tom no yog 120,000. Ub, xav noj kawg na, tab sis kim kawg. Cov no daiv ne cov no. Tej pob no ces yog kab raus no na, lawv hais li ntawd yom. Lawv muab vij tsam thaiv li no ces cov kab raus nyob hauv. Tsis tau noj dua kab raus na peb na. Cov no Hmoob hu ua txiv ntxhuav dej no na, cov no na. Txiv ntxhuav dej no noj zoo tshuaj heev cov no. Yog leej twg mob qa tej na noj rau ces zoo na cov no, zoo tiag tiag cov no, kuv twb noj kiag na. Nplog hu ua maj kham pob, peb hu ua txiv ntxhuav dej. Mob qa mob caj pas na, ces noj cov no na. Cov no Hmoob cov dib na, cov no. Dib ntsuab, dib teb nplej, dib tag, loob dib, loob dib ntsuab, hu rauv taws. Cov no nej puas paub cov txiv dab tsi? Cov no nej puas kheev noj? Cov txiv Fab Kis no na lawv hais ib lus 15 phav. Noj cov ntsuab ntsuab no ces qaub qaub, cov dub thiab cov ntsws ntsws no ces noj qab zib na, tsis qab. Cov no ib lus 1 xees na. Tus no 170, 130,000. Cov sib zog tom no ces yog 100,000. Xav noj kawg tab sis mas tsis muaj nyiaj li, vim tias txom nyem ne. Cov no yog riam yog txuas na. Txog caij yuav tiaj rov qab txog caij ua teb ces yuav txuas coj pem ua teb no. Riam no riam ntau li tias. Tus no ib rab cas no? Ib rab 200,000 los. Ho thwb thwb no ne? Cov no zoo dua los? Mos txwv laus kas. Tsis yog cov lawv hais tias txhoov cov twm 5 xyoo tseem laib ntawd los. Koj yeej tuaj muag no tas li los? Thaum muaj cov khoom thiaj tau tuaj, thaum tsis muaj ces koj tseem mus ntaus lawm no. Koj ntaus koj los? Kuv ntaus kuv xwb, ntaus tau 28 xyoo dhau no. Yuav ib rab coj mus siv na. Tsis tas li os, peb cov peb ntaus ko coj mus. Muab qhov tsev tuaj. Twb yog niag niam dab laug Nka Hlob ne. Xyov nws niag txiv txiv cas, niag txiv hais lus qeeb, nws lag ntseg tsawv. Tab sis niag txiv ces zoo nraug dua dab laug Nka. Tus txiv yog tus txiv yug kiag ntag los txiv yau na? Txiv yau es muab dab Nka niag ntxhais mos mos. Ne ces thwj kuv zaj kuv tham dab neeg hauv no. Niag ntxhais me me, niag ntxhais ntse ntse, niag ntxhais ncig khiav pais yuav txiv. Niam tshiab coj los txiv muab mos mos no puas yog? Niam tshiab coj los txiv, los yuav txiv tshiab, txiv tshiab muab ntxhais mos. Xuaj coob pheej ua ntawd tiag. Kuv thiaj cem cem ntxawm tias no yus yug tus twg ces yus yuav tus twg, yus yug tus ntawd xwb, txhob coj lwm tus. Los, no lub hlis no tag ces tso me pab ces tsis muaj. Lub hlis no tag, yuav cov ke las ua hnab thiab cov ua coj li nag hmo na yeej tub nkawd yuav. Yuav kom ntau. Yuav li cas yuav? Yuav kom ntau. Qab tas zog, ua tau siav lawm mas no. Ob peb yam. Tsis yog cov no, cov no mas noodle xwb, cov no noodle soup. Cov no ces yog ua me nyuam daiv, ua tau siav lawm. Vim qab kawg. Cov no, cov no saj kiag noj pom qab. Pom qab. Peb lub neej toj siab ces lam noj li no xwb na.